Aruni Pai Kripliar ni Karbi Anglong hini district pen TET satlang ki undun atum dipu lurulang sorang sena sarpo cultural hall along perangkia mai kang nipon. Lason si Assam Education Department atum pen 6 sidol aphan TET satlang patok det pen kedam tang surhini raing ko raketom aningkan wosik ni Pai krip ho arni la so satlang pangdak ponlo. Labang so satlang along Karbi Anglong hini district pen lower primary pen bangsuri sira Padutrok raing ko raner kep atum satlang cepa undun lo. Lason si upper primary pen bang surihini ra paruner kebra applicable ke thom abang pho bang phiatum cepa undun lo. Laso satlang ki pangdak ningkan hini so setang lo. Bonta piniar ni anta Karbi Anglong Autonomous Council atum pen appointment alu pi pajir pon thek thelang. Bonta BTR pen di mahasaw atum laso satlang along ki undun atum aphan appointment alu pi pajir pon edlo. Laso pucha Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang along ta apong chitong damsi pinpura lota pajir damlo. Lapen pinpura lo ke pajir damahut prajin pen laso asai deng pon popusi lamchak chipidun lo. Bonta laso lamchak piniar ni anta pachun chilang. Lasi prajin pen laso TET satlang along ki undun atum aphan appointment ki PG aphan TET satlang along ki undun tang atum pen kachoningri padopon. Ini ra nikan Korai thom anikan 6 special TET yes Karbi Anglong la West Karbi Anglong along Litungphan 6 special TET nang patok hala swasat atsat lang thek nikai phai krep ho jona chiklosi ang thek taklang hala swang thek klang long Litung yes West Karbi Anglong pangro pet pen pharung kora hin so se LP pen LUP pangro pet satlang thek unulu bos tame nonam nikan hini plengkai kai los mel advertisement nangkol pipelang laso apang ke litum authority mate Karbi Anglong Autonomous Council toman karjume me alam thebang ke pinarni bake nangli rolo atema kopi ke chok thedoma la kopia ke sungdoma laso alam the karju phansi niltum nanglitum press media tum phanang hang lo lapen nalitum apora the teng na pale dum the pot nilitum kadu wela TET qualified toman seminalitum han akiro pi pajer ponlo kardom lapen nilitum nalitum phan through social media pan chuneri ke lason hello nil to copy posit non advertisement pi dekhe jamba copy ki sungdoma copy ki chak lok do mala make nal tum authority mate Karbi Anglong Autonomous Council fan nil tum ahin pen nang chuar jupon lo alama ke nil tum nikan heni pleng pamelo non nikah heni ke pleng pamelo basta nil tum advertisement non nang pi angring avela alama ke nil tum age limit alam tadu komane ke 45 years manuate 46 years tak pleng aba nil tum job along category tenglo ten general tumhan ke 40 years mate ST tumhan ke 45 years mate other breakfast classes tumhan ke 45 years name jong si nil tum TET ki una tungang bong si 45 years bar crack lo te latung life ke ko pilo mate jiong long lang ma de lake hala arona temple de jong long le lo sin tumhan non prajin pen TET advertisement ma ke nangkol pinang pupusi nal tumhan social media through pensi authority tumpat pachinilo honorable Dr. Turam Ronghang, Chief Executive Member Karbi Anglong Autonomous Council, along with Karbi Anglong, along Education in Charge, Dr. Research Officer, Lapen. Alang tum kai kita ningje, mane Karbi Anglong ke kapachari aphan ke nitum board ipon lo, alang tum claim lo, Lapen UPSC entrance adim ko coaching se alang tum akiyo pensi pachari long lo, Lapen isi kachuro wek ni alang tum hatani, nasi alang tum akeng kam kachior pon along. Alang tum amang ka homan pon along nil tum tame kasirap donji kai ke tame ning hang alang tum Karbi Anglong along kapachali pachin thuri phan kai ke tame alang tum kamatha e long nil tum tame kasirap donji mote akang kam kasir long nil tum pa fulfill dumi kai ke tapani hang 6 schedule special TET pukela ke 6 schedule along ri ke litum chini lo Kokrajharta kalang lo lapen hima so sitame 6 schedule area si parlo lo voice tame dimaso banke advertisement ta pielo lapen appointment ta already pielo sinil tumta arjudun nong lo lapen thekdun nong lo athe non nakaya din ke social media nangi tum penstami asonoson abirta nangi tum penstami pachit hang lapen asona taksi Kokrajhar stami pielo office tami li tum along ri bang non pus tami lapangso panon lor pen 6 schedule special TET wa banke ipon thekthelang lapen non mak itum Karbi Anglong long is West Karbi Anglong pangrum pepen bang surihini ra pharoner kep amulukan paspon lo
labang so ang bong pen ilitum karbi jungjung akhai tum bangke bang pharon ner kep am LPME pangrum pepen pas pun nolasi non labang so ki pas amuluk yonglong nanglang konte si ilitum bangke kachoningri thu lethot News report Karbinglong Live.